Lexi vamakwerhu hi lava ku sungula ku vulavula hi rito la Xikwembu. Ni lava ku hoyozela n'wina hinkwenu mi hlalelaka mhaka leyi a hi fambeni xikan'we. Nyamuntlha hi lava ku vulavula hi xikhongelo lexi nga kona Bibeleni. Swikhongelo swinyingi kambe hi ta cuvuka ka buku ya Tipsalma. Tipsalma hi ta pfula 143, xikhongelo xa ku kombela ku kombiwa ndlela. Hi ta va ni nhloko ya mhaka leyi vulaka leswaku ndzi dyondzisi, ndzi dyondzisi hi leswi hi nga ta vulavula hi swona. Na hi nga si khongela a hi tweni ku yimbelela loko ku nge a ndlela yi pfuriwile, hikuva hi vulavula hi ku ndzi dyondzisi a ndlela. A hi khongeleni. Tatana, ha ku dzunisa hi mixo lowu hi nyikaka wona, siku lo saseka, siku lo kateka. Hi lava leswaku hi twisisa a ku tlakusa vito la wena, hikuva hi wena u rhulisaka mapfalo, u hlantswaka swidyoho, u hi nyikaka vutomi. Hikwalaho Tatana, inkomu hi ku hi katekisa, hi endzeli hi rhangeli Tatana, hi le karhi hi famba ni dyondzo leyi ni rito la wena leri. Hi lava leswaku hi va moya wa wena lowu u fumaka hinkwaswo. Ni khongelela mani na mani loyi a yingisaka leswaku a vi ni makateko lawa ma sukelaka eka wena. Evitweni la Yesu a kombela, amen. Hi lava ku vulavula hi rito leri nge ndzi dyondzisi. A ka masiku ya nyamuntlha. Swa kala ku vanhu va vulavula hi ku tsakela ku dyondzisiwa. Hikwalaho ka yini? Hikwalaho ka ku va hi le ka masiku lawa hinkwerhu ku tala ka hina kumbexana hi pimisa leswaku ha swi tiva swilo. Vanhu vo tala pimisa ku va tiva ngopfu, va tiva swilo swinyingi. Se loko munhu a pimisa ku a tiva ngopfu, a tiva minchumu yinyingi, a nge vuli leswaku ni dyondzisi. Loyi a kombelaka ku dyondzisiwa i munhu wa ku titsongahata, loyi a kombelaka a ku dyondzisiwa i munhu loyi a lavaka a ku twisisa hi ku yantswa. Loko munhu a tiva leswaku a pfumala swo karhi, a pfumala vutlhari, a pfumala ku tiva, a pfumala a ku vona swo karhi hikwalaho ka mahlo ya yena, hikwalaho ka mbilu ya yena, a vula ku ni dyondzisi. Se la. Bibeleni vamakwerhu, vanyingi vanhu a va ni a ku twisisa ka ku titsongahata, va vula a ka Xikwembu leswaku Xikwembu ni dyondzisi. Loko munhu a vula ka Xikwembu a ku ni dyondzisi, swi lava ku vula leswaku a pfumela ku kombiwa ndlela. A hi voneni swilo swa ku fana ni leswi. Loko u famba la ndleleni, u famba la xitaratini kumbe u famba laha u tshamaka kona ka muganga wa wena, u ta tsumbula leswaku a vanhu van'wanyani va tshuka va lahleka, a humelela munhu wa ku lahleka, yi nga va vusiku yi nga va nhlikani, a nga ha yi voni ndlela, a nga yi tivi ndlela ya ku ya lomu a swi vaka ku tiva kona. Kambe munhu loyi loko a nga vulanga leswaku ni kombi ndlela, ni dyondzisi ndlela, a nga ta tshuka a dyondzisiwa o to lahleka. Vanhu lavakulu va lahleka hikwalaho ka ku va nga lavi ku dyondzisiwa, a lavatsongo va lahleka hikwalaho ka ku va nga rhandzi ku dyondzisiwa. Mina na wena a hi fanele ku va hi pfumela ku dyondzisiwa. A hi cuvukeni laha ni nga vula kona Bibeleni ka Tipsalma lweyi 143, Tipsalma lweyi 143, a hi voneni a marito lawa ma nga kona mayelana ni mhaka leyi. Ndzimana ya dash, Tipsalma 143 dash, ni lava ku dyondza laha hi mahungu lamanene. Va tsale leswi, Ndzi dyondzisi ku endla leswi u swi tsakelaka, hikuva u Xikwembu xanga, moya wa wena hi lowunene, a wu ndzi basisele tindlela. Amen. Mhaka leyi i xikhongelo. Loko munhu a rhandza ku khongela a ni ta vula leswaku makwerhu dyondza bibeleni a ku a swikhongelo swi kumeka hi ndlela yihi a la bibeleni ku ni swikhongelo swo tala ku ni swikhongelo swinyingi loko u cuvuka bibele hi ku qaphela hi ku xiya hi vunyamunyami u ta tsumbula leswaku ku ni swikhongelo swinyingi ka buku ya tipsalma a na ha vuli a buku ya tipsalma i buku yi nga tala hi swikhongelo swo tala swikhongelo swa ku tisola swikhongelo swa ku titsongahata swikhongelo swikhongelo swa ku kombela ku tsetseleriwa swidyoho swikhongelo swa ku khensa se loko u lava ku vona swikhongelo cuvuka ka buku leyi ya tipsalma a ni ta ku nyika ku loko wo cuvuka kusukela ka tipsalma 140 141, 142 na 143 leyi dyondzaka ka yena u famba njhe u fika hambi ka 144 u ta vona leswaku swi yo fola swikhongelo swo longoloka swikhongelo se laha a hi vuyeni ka xikhongelo lexi xa tipsalma 143 dash ndzi dyondzisi ku endla leswi u swi tsakelaka eyi a Xikhongelo lexi i xikhongelo xa munhu wa ku tlhariha. Ni dyondzisi ku endla leswi u swi tsakelaka. A kombela ka Xikwembu munhu loyi ku Xikwembu mina a ni lavi ku hanya hi ku tsaka ka mina, a ni lavi ku hanya hi ku rhandza ka mina, ni lava ku hanya hi ku tsakisa wena, ni lava ku hanya ni endla leswi wena u tsakelaka swona. Se Xikwembu ni kombela leswaku ni dyondzisi mina munhu wa wena, mina n'wana wa wena, a ku va ni ta kota ku endla leswi wena u swi tsakelaka. A ni tivi kumbe makwerhu u muntshwa kumbe u ni nuna kumbe u ni nsati bibeleni u nga dyondza minchumu yinyingi ku fana ni yona ni vulaka yona laha u vula leswaku ni dyondzisi ku endla leswi u swi tsakelaka wena nuna wa mina wena nsati wa mina wena n'wana wa mina wena bava wa mina hikwalaho ka yini. Loko loyi u vulavulaka na yena u n'wi gwela, u n'wi kombela ku a ku dyondzisa ku endla leswi a swi tsakelaka, mi ta longoloka. Mi ta twana. Mi ta fambisana khwatsi ku nga ta va ni timholovo hikuva a swilo ka vutomi a vanhu vo dyondzisana, a swilo ka vutomi a vanhu vo kombana. Se ni Xikwembu xa hina i nga lexi nga le henhla, loko u lava ku longoloka na xona, loko u lava ku famba khwatsi na xona, vula njhe ku, Xikwembu ni dyondzisi mina ku ni endla leswi wena u swi tsakelaka, leswi wena u swi lavaka. Swi lava ku vula leswaku loko hi longoloka ni Xikwembu, hi nga ta kwatisana na xona. Ku ta humelela yini laha? Minkarhi yin'wanyani a vanhu va nga ta twisisa leswaku a vutomi la wena u li hanya hi ndlela yo karhi hikwalaho ka yini. Vanhu va nga ta pfumela, va nga ta swi vona, swi ta ma leswaku vanhu vo karhi va nga tsaki, va nga tameleki khwatsi hi mahanyelo ya wena. Kambe loko wena u sungurile ku kombela ka Xikwembu ku Xikwembu xi ku dyondzisa a ku endla leswi xona xi swi lavaka, wena hambi u nga twani, hambi u nga tsakeriwi, hambi u nga khuziwi, hambi u nga beriwi mavoko hi vanhu, u ta beriwa mavoko hi Xikwembu, u ta seketeriwa hi Xikwembu, u ta pfuniwa hi Xikwembu, u ta rhandziwa hi Xikwembu, u ta tiyisiwa hi Xikwembu, u ta nyikiwa a ku u nga tsekatseki, u ta nyikiwa leswaku u nga tsemeki nhlana loko u vula hi ntiyiso ya wena leswaku u lava leswaku a Xikwembu xi ku dyondzisa a ku endla leswi xona xi tsakelaka swona, u nga ta lahleka ndlela. A ni tivi ku ka vutomi la wena sweswi u famba ka leswaku yini, kumbexana u le ku karhatekeni, wa tikeriwa hi swilo swo karhi, ku ni ku vulavurisana ka vutomi la wena, ku ni ku vulavurisana ka ndyangu wa wena, ku ni ku vulavurisana hambi o va entirhweni wa wena, hambi o va kerekeni ya wena. Masiku lawa hi hanyaka ka wona makwerhu, leswi ku nga ni swinyingi lomu tikweni, ku nga ni ku karhateka lokukulu, ku ni ku vulavurisana kunyingi, ku ni mavonelo manyingi, loyi a vula leswi, loyi a vula leswiya, a magwa ma tele. Kambe wena famba ka Xikwembu u ku, Xikwembu ni dyondzisi ku endla leswi wena u tsakelaka swona. Loko hi tlhela hi vona laha, va vula leswaku moya wa wena lowunene a wu ni basiseli ndlela. Loko leswi wena u fambaka ka swona swi sukela eka Xikwembu, ma vona a xichangana lexi hi vulaka xona xa ku a tindlela a ti basi tindlela a ti basi hi tshuka hi vula na hi tlanga ku tindlela a ti basi tindlela a ti basi hi vula leswaku leswi u lavaka swona a swi endleki a swi humeleli e-e. Leswo swi nga endleka swi nga humelela loko u sungula hi ku vulavurisana ni Xikwembu. A hi yimbelela hi ku a ndlela yi pfuriwile, hileswaku loko hi kombela ku a Xikwembu xi hi dyondzisa xi ta hi basisela ndlela. Ku ni risimu rin'wanyana hi ri tivaka a hileswaku hi ta yimbelela lona kambe ni lava ku mi tsundzuxa risimu leri nge ni ta endla a munyama u basa ni ta ku thulelekisela ndlela. Swi lava ku vula ku hambi tindlela ti nga tshamisekanga, tindlela ti nga lulamanga ta vutomi la wena kambe loko U ku, Xikwembu, ka vutomi la mina, i swini swi kalaka swi nga ku tsakisi? I swini swi kalaka swi nga ku tameli khwatsi? A Xikwembu xi ta ku basisela ndlela, xi ta ku thulelekisela ndlela, xi ta lulamisa ndlela. Va vula ku, Ey, manyani a famba hi ndlela. Wa vona ku a xichangana xa nandziha ngopfu. Hinkwerhu hi famba hi ndlela lomu tikweni, a swi koteki ku famba u nga tirhisi ndlela. Kambe ku za va ku a luya a famba hi ndlela hileswaku a ndlela ya wena yi katekile, ndlela ya wena yi lulamile, ndlela ya wena yi basile. U ta swi kotisa ku yini leswi? U nge swi koti hi matimba ya wena hikuva. A hi vuyeni ka loyi wa ku lahleka ndlela. Lomu tikweni a tindlela tinyingi, tindlela tinyingi. U vona ndlela leyi, u vona ndlela leyi, u vona ndlela leyi, u vona ndlela leyi. Ka tindhawu tin'wanyana ku nga ni tindlela tinyingi, loko u vutisa munhu. U ku ni lava ku fika ka ndhawu yo karhi hi yihi ndlela laha? Loyi a ta ku byela ku famba hi laha u ta fika, mun'wana a ku ha hambi u famba hi laha u ta fika, mun'wana a ku ha hambi u teka yoleyi u nga rhendzeleka kambe u gamaka kona u ta fika. Ina, swa endleka i ntiyiso leswi ni ka vutomi la wena. Loko u hanya hi ku vutisela vanhu va ta ku gwela va ku pfuna a swi bihanga a swi bihanga mi nga tweni hi ndlela yin'wanyana makwerhu a swi bihanga a ku kombela ku a ku pfuniwa hi vanhu hi leswi hi nge vapfuni va hina i vanhu va ku va la va ku va hi laya hi xilungu hi vula ku va konseleri e-e a swi bihanga leswo swinene swi sasekile hinkwerhu ha lava ku pfuniwa hi munhu. A leswi ni vulaka swona hileswaku ina, a hi kombeleni mavonelo ya munhu, a hi kombeleni ku pfuniwa hi munhu, kambe ku tlula leswo, rhanga hi ku endla xikhongelo u vutisa Xikwembu u ku, Xikwembu, i nga ni komba a ndlela leyi i baseke, u lava ku i yihi ya kona ka vutomi la mina? Ha yini leswi makwerhu? Tindlela ti nyingi. A van'wana u nga famba hi ndlela yin'wanyani, kambe wena Xikwembu xi lava leswaku u nga fambi hi yona ndlela leyo. Ni vula hambi endzeni njhe ka vakhongeri, ndzeni ka Vakriste, hambi mo va va kereke yin'we, hambi mo va va muti wun'we, a Xikwembu xi ni ndlela leyi xi lavaka leswaku mani na mani a famba hi yona. Hikwalaho u nga fambi hi swikhongelo swa van'wanyana famba hi xikhongelo xa wena hikuva Xikwembu na wena mi ta kombisana ndlela mi ta kombisana leswi xona xi lavaka leswaku wena u famba hi swona. Loko u nghena ka leswo ka ndlela leyo ya Xikwembu a swikarhato swi ta humelela a tipfumalo ti ta humelela a ku xaniseka ku ta humelela kambe loko swi humelela u ri ka ndlela ya Xikwembu tlhela njhe u ya ka xona Xikwembu ku Xikwembu i ngani hi sungule xikan'we Xikwembu i ngani hi wena u nga ni nghenisa ka ndlela leyi i ngani na na ha nghena ka yona Xikwembu ni vutisile wena u ku n'wananga famba hi yoleyi hikwalaho Xikwembu ni tlhela ni vuya ka wena ni ku e a ndlela ya tika a ndlela leyi ya nonoha ndlela ya karhata xona Xikwembu xa tlhela xi ku komba ku e-e a maendlelo hi lawa n'wananga mafambelo hi lawa n'wananga a xihundla makwerhu a xihundla a xaka la mina hileswaku dyondza a ku kombela a ku dyondzisiwa hi Xikwembu. Dyondza ku vulavurisana ni Xikwembu. Dyondza ku a vutomi la wena li rhangeliwa hi xona Xikwembu. Ku ta humelela yini la? Hambiloko ku ni swa ku tika, a lisimu leliya li vula leswaku hina vana va lweyi a nga le henhla hi ni va ku hi rhwalisa swo tala wa ku hi rhwalisa hinkwaswo lesimu la ku a nyika ntamu hileswaku a Xikwembu xi ta ku nyika ntamu xi ta ku nyika ntamu ku longoloka na xona hikwalaho ni lava leswaku hi endla xikhongelo lexi xikhongelo xa ku va hi kombela ku Xikwembu ka mahanyelo ya hina a hi lavi ku famba hoxe Xikwembu a hi lavi ku lahleka Xikwembu a hi lavi ku va hi nghena ka swilo swo ka swi nga twisiseki a hi lavi ku kokiwa hi vanhu ku xengiwa hi vanhu ku vongiwa hi vanhu hi lava ku landza wena hi lava ku yingisa wena mina ni lava ku wena ka vutomi la mina i va wena murhangeri i va wena mukombandlela i va wena mudyondzisi lonkulu u ta vona makwerhu ku loko u endla leswi u ta va ni ku rhula u ta va ni ku hlula hi nga si khongela a hi yimbeleleni risimu leri ku tala ka n'wina kumbexana ma li tiva i risimu leri li vulaka leswaku a nyika ntamu li kona ka tinsimu ta hina ta ku twanana risimu lo saseka risimu lo katekisa ni ndzhaku hi ta khongela. A hi khongeleni. Ha ku dzunisa Xikwembu xa matimba hikuva loko hi ta ka wena hi kombela a mhaka yihi na yihi, nhlamulo wa hi nyika, u hi nyika, u hi nyika, u hi nyika swo tala. Languta Tatana mbilu ya mani na mani wa hina hi mixo lowu, hi nkarhi lowu. Vona Xikwembu leswi nga kona, vona leswi pfumalekaka. Hina Tatana a hi lavi ku tifuma. Hikwalaho Xikwembu, hi kombela ka wena ku hi dyondzisi, Tatana. Hi dyondzisi hi ta kota ku tiva leswi u lavaka ku hi famba ka swona, u tlhela naswona u hi basisela tindlela leswaku hi ta longoloka na wena, na hi rhulile, na hi tsakile, na hi hlula hi ku hlula. Kombela Xikwembu hinkwaswo leswi eVitweni ra Yesu. Amen. Xikwembu a xi katekisi mun'wana ni mun'wana. Sonto yi taka hi ta tlhela hi va swin'we. Inkomu.